Úrslit. Hinir þetta út. Eins og stóð í póstunum yfirlýsingur á Facebook, það eru bestu 4 kvöldi sem gilda. Þannig að þeir sem voru mæta á öllum kvöldi núna geta reynt að eyða lélegasta kvöldi sem út. Við góðum árangri í kvöld. Og spilum best of 3. Sæll Viðar. Velkomin. Spilum best of 3. R-nafnið byrjar að búlla og búli gengur í gegn og við skulum fara eftir spjaldtölunum, reyna það. Þannig að sé allt saman á réttu róli. Ég held að séu einhverjir 7-manna-riðlar, einhverjir 6-manna-riðlar, þannig að þeir sem eru í pásu skrifa. Þannig að það er einhver einn sem var alveg í pásu í 7-manna-riðlum. Þannig að þeir eru game on, gangi svo ótrúlega vel. Hvað er fyrsta leikinn minn? Þið eru hérna. Gummi, þú ert hérna. Gummi og Axel, þið eru fyrst.
Yes.
34 gerðin. Já.
20, ja, einfalt. Kohta ei viettää testarekin. Älytään on aina. Cool.
pásu að skrifa.
Þetta ekki streymisleikur, eða hvað? Jó, ég er klár. Græt. Græt.
í þrjá.
Ég hélt sko fyrsta bíl þegar farið í sjónum. Síðan hélt ég að liðan var. Ég myndi aldrei meira þreifaldsum fyrir að það var auðvitað hitti hann þá skildi ég mig fyrir 40,
Is that
Jaha. Skita. Spila.
við gerum það sem við erum. Þetta var 40 liðið.
Ertu áfram bara? Þeir sem eru búin með þrýstingu sem hendur að fara að henda með ruslið sem það hefur maður skólið. Og þeir eru klárir fyrir að fara að henda þessu ruslið. Ekki máli. Herru, 35 mínútur spilum þetta besta 5, þetta 3. Og til að tapa leik með að skrifa næsta eftir bæði. Það eru 16, Axel og Benni Helga, 15, Valli, Valdi Gylfi, 14, Ásni Gísli og Klara Gísli, 13, Hörður og Sverrir, 12, Hjálmar og Ragnar, 11, Jónas Helgason og Viðar Halldórsson, Ægir Björg Pétur Pettersson og 10, 9, Halldór Arnar og Orri Þórsson, 8, Sigur Brynjar og Hauðgeir, 7, Arnar Orri og Valur, 6, Sigur Brynjar og Brynjólfur, 5, Hasen Helga og Jason Wright, 4, Frikki og Stefánur, 3, Guðmundur og Guðmundur, 2, Baltasar og ég og Ásmundur og Ásmundur og Ásmundur. Ertu góð að sjá þig, ja?
Erum við að skrifa sjálfur? Fórst þið ekki nála? My kind of defense. Eins og slagast. Sérðu. Það er hérna fólóðurinn líka. Þetta spila völd. Káa ætlar að.
grínast.
Þetta er
Ég kom alltaf heim. Ég er búinn að enda í 180 og rennir ekki meira.
ég gera eitthvað upp? Já. Já. Hvað er þetta? Það var þarna. Þetta er rétt. Ævar. Já, það var mynd. Kjötbónið.
second time. Sure. Já, vinnur við og við hitt. Ekki fyrir að þú. Þetta er alveg leikur. Það er bara alveg þannig.
Já. Það var first nine hjá okkur í fyrsta leik. Það var sem að 20. Það leikur á undan og það var líka að spila það. Ég get ekki með það. Það er alltaf í slegt. Það er bara að ekki stilla það eitthvað með. Já, bara hlutir í riðlum, sko.
Hver? Sverrir eða einhver. Nei, það er þá sýning. Átni. Ha? Sýningu? Já, ég ætla að Síðan þeir leikmenn ekki til þessu. Það minna hálfu allavega. Það byrjist. gráð 6 eða.
Drífðu maður. það 7:21? 7. 65? Það er ekki eitthvað búið. Já.
Du det här är ni. Nej, så det gick ju inte så mycket. Det vet jag. Ja, det är inte. Viljeläkkä. Nyt mä en ole Nej. Då är det också lite pil. Så vi tillgår helt också av köpil. Ja, men det ska ju vara väldigt också. Vad är det ni har? Jag får nog bjuda någon Tronk jag vissa.
Allstarinn eftir í salnum. Erum við ekki á ásnum? Nei, við erum 14. Kom, með það. Þannig ég þarf það hittulega á þessu. Hver byrjar að úla? Hörru. Þú byrja. Það er skrifið það eða? Nei, ég greið. Byrjar að gera þetta. Áttu að það þessu undan eða? Nei. Hvað heldur þessu? Já. Siggi, er einhverju dósir um því? Já. Róum okkur að þess. Góða bóttirinn. Þetta er ekki flókið. Það er ekki flókið. Hvað er þér? 78 gerir ég ráð fyrir.
Hættu nú. Hvað er þið? 78. Sexta þetta. Doppel 16, já. Aftur. Hvað er þið? Þetta er svo ótrúlegt.
25 eða? Jú, 25. Teatri. Jep. Hvað þú að gera? Það til að gera þetta? Eitt. Það er svo að gera. Þrjár pílur eftir. Veitir, við ætlum að kasta tening. Við ætlum að kasta tening. Af hverju? Það er ég nenni ekki að vera lengur. Nú er þetta. Ætti ekki ég þetta? Hvað? Já, það mátti ekki borða þetta selv. Fyrsti leggurinn. Shit, hvað var stressað. Ég held ég hafa ekki tappað fyrir þetta. Ég hugsaði, það er komið það. Akkur er núna. Þú verður tappað eins og því. Hvað það? Það var hefðið sem. Þú lukkið sem. Það tók ég þetta fyrstu fjóðleikir eða eitthvað. Já. Það var stökk á eins og því það segir. Já, það er Má ég vera með þér? Þetta er í fyrsta skipti sem ég keppt í útidalík. Nei. Hvað? Þú ert búinn að vinna mótum sem hann ekki hefur. Jó, eitthvað. Eitthvað drast bara. Gummi, að við losaði við þetta. Já, þú hefur gaman þessu á mótum. Já, ég hef ekki gaman þessu. Þetta er alltaf guð. Ætlaði að hinga þig? Sko með það? Ekki ég. Hún reyði ekki mikið. Já, Þú er bara að vinna eitthvað. Gangi þér. Það er gaman að þessu. Mér er ískalt til það. fókus.
Ævars. Það er nátt að hluga ekki. Come on, Viðar. Ævars. Ég átti þennan skilið. Já, flýttir aðeins mikið í þér.
Hvað er þér? Og síðan hvað? 24. Það er einn tvöfaldi núna. Ekki? Hvað er þér? Hvað er þér? Nei.
eftir því, sko. 82. Æi, hvað er tvöfaldi? Ég ekki. Viti. Loksins. Hvað er í gangi? 100. Já. Það væri bara að jarða það með einhverjum kjafta. Enda með! Þessi stóri munur er bara að dæma þessu. Ég skildi þið bara alltaf eftir, sko. Ég segi það ekki, ég átti nú... Nei, ég bara að segja... Útskot sem ég klóður að... Það er bara einhver myndi horfa á það. Já, ég svo það. Já, ég svo það. Veist, þegar ég breyti einu sinni, sko. Veist, ég vinn í kasti, svo vinnum við bara kastið sitt á hvað, sko.